nitum APHLC Central Executive Committee Extended Executive Committee pini Ingnilo Legislative Assembly Committee a President Secretariat tuman lapen Women Wing a Secretariat tuman lapen Youth Wing a Secretariat tuman lapen MAC Committee Secretariat tuman lapen a President tuman along tinda President Secretariat dak cetong Etlo lapen dak cetan ulo kajetan o lambang ke nitum non dam dedet po nitum non kaperai ke first APHLC Constitution lapen rules pini adopt that law pe pass that law pini arni pen ke labangso a constitution attain pensi APHLC along ke claim atum an a member tum anta alam kroy nang po lapen la soteng sinitum che Japon po. Number 1. Number 2 bangke la long walk pu penapot rat atum mahupik lo pu aji pini kado ita ning jepet lo. Jadi la kapamang hu hedet Japan. Netungge long walk non nini Tomington sita mo trok atarik pen ni Central Committee ke doan atum si long walk ke claim to po. Pini dolang lahen lo bodi lapen ke constitution along komadni amendment ke doji kang tung atum phan an ke laken next Central Executive Committee along amendment dia phan wan tamik lalo adia ta bang pupelang la chikloi jonang bong tame ba chikloi ron api tame la pen hapu bange election nang elelo MP election la potsi netum un nante mo crazier ni ang bong bala long walk ketang penamat ketang penamat netum election campaign committee seng det po lapen election campaign committee atum si a program thik po ko nat si ke dam thunangi ma popuson ma rally sita jat sata ang gani tum thik po la committee atum si lapuan si pini ne tum pe ridet lo ninging sam jin pen kado itum phanta choropik lo ninging sam jin pen ladak na meeting na che tong du lapen ka lam ka che than lapen kam ke claim po Cardong. Vamos, ceton te pechat a video bang na tum dile to nande. Itu